Nanjengoko kujongwe kwimpelaveki ende yeKrisimesi, abezomthetho abalali buhlayo bekhangela ubukhulu becala aabo bazawuqhuba bezinkcinkce ngobhelu lomsele. You can't drive a car when you have had alcohol, when you know you are not sober, when you know that you are drunk. And that is why we are extremely concerned about this coming weekend. We say to people of South Africa, as you plan to visit whoever, be it a wedding, attending it, or anything for that matter, but that plan must include the driver who will be driving you, who will be sober at the time when everything is done. uMkomishinala wamapolisa KwaZulu Natal, uNjengele Nhlanhla Mkwanazi, uthi wonelisekile ngumsebenzi wamagosa ukhuseleko kwisithili e-Mgungundlovu kuzawuthi ga ngoku. We're quite happy with what the colleagues have been doing thus far. So as part of the evaluation, we did not end it there in a boardroom. So we decided to come on the ground to come and really look at whether the deployments are indeed as they are saying they are on paper. Kutshanje eMpuma Koloni cebukuhle kukomani Umphathiswa wezokhuseleko loluntu uMnumzana Xolile Nqatha ephelekwa ngowezempilo unkosikazi nomakhosazana Meth bagqogqe izithuthi uqinisekisa ukuba zikwimeko elungele uhambo olude. Oluqoqo lwenziwe kwindawo apho kwenzeke khona ingozi ehlasimlisa umzimba. Ambulances zethu njengoba zilapha azikhethi ukuba ungokwa-public okanye ungokwa-private. Ngokubona umsebenzi omhle owenziwa ngabantu bethu abasebenza kwi-ambulances zokuhlangula umuntu osengozini ekufuneka kusetyenziswe kuyo into esibiza phecelezi i-jaws of life. Baseready for le season simemelela abantu bazame ukuthobela umthetho. Ixanduva lomnye ngamnye ukuthobela umthetho uzingane. Kwaye sibabantu abalapha sisebenza sonke ukuthobela umthetho uzawudibana nengalo yomthetho. Kulindeleke ukuba aqhutywe amaphulo akumila kunje de kube sebutsheni bonyaka ozayo.